Halo Sobat Coba Review. Ya betul, ini adalah stick Sanchin yang saya modifikasi dengan quick release. Mau tahu bagaimana langkah serta bahan yang digunakan? Mari simak video kali ini dengan tema instalasi quick release pada stick Sanchin serta selangnya. Sebelumnya saya infokan bahwa saya bukan pengguna mesin pompa Sanchin. Namun di sini saya mencoba untuk mengamati cara kerjanya yang membedakan dengan mesin jet washer, yaitu di mana mesin pompa Sanchin tidak ada auto on off, sehingga begitu mesin dinyalakan maka otomatis pompa akan hidup. Stick Sanchin yang saya gunakan adalah dengan panjang 35 cm. Baik, pertama-tama yang harus kita lakukan adalah melepas ujung nozzle spraynya. Dapat sobat lakukan dengan memanaskannya. Tidak perlu lama-lama karena lemnya bukan model lem baut permanen seperti yang digunakan pada gun jet cleaner. Setelah itu kita lepas bagian batang besinya dengan membuka drat bagian pangkal stick. Lepaskan pula drat pengunci gagangnya ya. Jika sudah, maka tarik batang besinya. Harap diperhatikan, pastikan o-ringnya jangan sampai salah susunannya, dan juga simpan baik-baik agar tidak hilang. Lepas bagian kuningan ini dari batang besinya dengan cara dipanaskan. Pasangkan bagian kuningan tersebut melalui pangkal stick. Kencangkan pula drat penutupnya sehingga tidak terjadi kebocoran nantinya. Pada tahapan ini kita telah berhasil mengeluarkan batang besinya. Selanjutnya adalah kita gunakan swivel seperti ini ya. Swivel ini saya pilih karena ujung dratnya dapat mengulir dengan baik pada ujung pipa stick Sanchin ini.
Pasangkan swivel tersebut pada ujung pipa. Pakaikan lem drat permanen agar lebih rapat. Oleskan bagian ujung drat pipa dengan lem drat sampai merata ya sobat. Pasangkan swivel pada ujung pipa dalam keadaan lem masih basah. Biarkan lem drat ini mengering, yaitu dengan disimpan tegak lurus dengan ujung pipa di bagian bawah selama 1 minggu agar lem mengering dengan sempurna. Simpan di tempat yang sejuk yang lancar sirkulasi udaranya dan jangan dikeringkan dengan cara dijemur karena lem akan menjadi pecah. 1 week later. Untuk bagian inlet sticknya saya pasangkan quick release female drat 13 mm. Jangan lupa pasangkan selotip air agar lebih rapat. Ujung stick yang telah dipasangkan swivel selanjutnya dapat kita pasangkan quick release, yaitu female quick release drat 12,48 mm. Dan inilah hasilnya, stick Sanchin yang telah dilengkapi quick release pada inlet serta outlet sticknya. Sekarang stick Sanchin ini sudah dapat dihubungkan dengan tabung foam lens. Mari kita tes stick Sanchin yang telah terinstall quick release. Di sini saya menggunakan selang jet cleaner dikarenakan selang kompresor untuk Sanchin tidak kuat menahan pressure 70 bar dari jet cleaner ini.
Saya juga akan mencoba melakukan pengetesan kebocoran serta untuk mengetahui apakah ada atau tidak penurunan tekanan dari modifikasi stick Sanchin ini. Nah, sobat dapat melihat saat dipasangkan spray tips warna hijau, tekanannya masih 70 bar ya. Hal ini masih sesuai dengan video pengetesan unit jet cleaner Benz BZ8570 yang telah saya lakukan sebelumnya, yang mana dengan tips warna hijau tekanannya juga 70 bar. Berikutnya adalah pengaplikasian quick release pada selang kompresor Sanchin. Mel quick release 13,6 mm ini dapat kita pasangkan ke ujung drat Female M14. Female quick release drat 12,48 mm atau Mel quick release drat 12,4 mm dapat kita pasangkan pada ujung selang drat Mel M14. Pilihan mana yang akan sobat tentukan, apakah female quick release atau male quick release, adalah tergantung dari coupler yang ada pada outlet mesin nantinya. Jika sobat perhatikan, ukuran swivel untuk drat male maupun female-nya adalah sama persis dengan ukuran drat selang ini. Seperti yang saya sampaikan di awal, bahwa saya tidak memiliki unit mesin pompa Sanchin, maka di sini saya akan mencontohkan outlet pompanya menggunakan bal valve ini. Sama seperti unit pompa Sanchin, di mana ukuran drat keran outletnya adalah G/4, maka tentunya dapat kita pasangkan female ataupun male quick release G/4 pula. Dan berikut adalah alasan pada video ini tidak saya gunakan selang kompresornya, karena saat trial selang ini sempat tertekuk dan langsung meletus sampai sobek karena tidak bisa menahan tekanan 70 bar dari unit jet cleaner ini. Demikian sharing dari saya, semoga dapat berguna. Keep safety and see you.